Iri nogo sok paijak. Phatwi sui tongo iko. Phatwi se kwrak kwrak. Iko masa khe Gulagati bazaro thanai. Gulagati bazar thangya balok kha. Abar haiphano bwkra bari phaiphano Gulagati bazar thangjak na. Bisi bangna. Phatwi sugrana kwtal phatwi sui. Tini khe o, tei kisa kok tini khe ani chwraini birthday. Hinkhe yango, ani para o to ujala rima o. Hinkhe ani ma song borok chwraino mai tukna hinwi khe, hinkhe chwng ani bagwi phailaikha, hinkhe aini ama song rok khe to sokpailiya, sokpailiya ni hai ayang bo borok tongnai kwrwi, hinkhe babuni bo aswk sak chaya, hinkhe bo phainani borok phailiya, dara songno khe to sajak, borok bo phainani thik kwrwi kho, dara khe to kwrwi baire se thangjak bo. Hinkhe bo phaikhe se, hinkhe chwrairok school o tongo, hinkhe ba chini khe o khe bo chwrai ni ani bwsani school kwrwi. Hinkhe aboni bagwi chwng free, aboni bagwi birthday bo khlaima khe khali rok hinkhe to saimanya, proti bosor se ani chwraini birthday ma khaiya, exam swkang rok, exam kwchar rok, omtwi rok mang kwlaio, hinkhe taklai khe chini free bwla obono, o bosorno mane omo hai khe je free chwng chini chwraini, mane chwraini exam. Koi phatwi o toli rwgwnai sari khe borok rok phaibai na. Obo daktor bai sujak de kaisa. Ee, ano sui kala kha khuna kisa. Uya khuya kisa rwnai. Huya nge sogo. Twi gwnang khe to twi sok ta. Fridge o daima gwnang se kwma. Nai obo te borok phai khe srapsa khe sring cha pai khe. Phatwi dam no tamo hinwi swnga. Phatwi bulai kwlaima jora bwla tabuk abo bagwi kwrak kwrak naina. Photo kaisa bwla. कुछ नहीं, वो अच्छे से बैठो। Nana, sabo se ma songnai. Jogol dang na jogol ni, ajunu jogol di. Khwai de mano chisa. Bai khe ma taya putwi si. Nini bumung rok, nini address rok, nini bumung rok, nini address rok ridi. Sidi, kerok sidi. Kerok rok sidi ta. Ni bai pori ma khna nai jabo. Bangla pori mai kha. Sakra, sakra, mo tus ma sa yang ke. Ito sakra, no. Nok complete khe paikha phunukgano norokno nok. Hwnkhe tabuk to paikha, man paikha no colour himwi rwjak kho, iko paijak no glass rok mano gate rok jotono wngkha o. Hwnkhe ama song khe to thuya kho, thuya kho no hai chwng khe to phaikhe oro no thuo, hwnkhe ama song himwi thuya kho. Pai ayang nok swbai kaisa swbai khe borok phaiya poro. Aro no tongkho borok iko lechu, lechu bubar barsoka abar thaichuk to gana gini tongo do iko phunugo nongno iko nok bwskango bo thaichuk tongo. I obo se thaichuk bubar baya. O kela gedam buphang tongphu bo abole saimaya. Kela gedam khe tani favorite. Oro sat saka tongtwi nini kela gedam nukphu amo beng side o obole saisi manliya bwle. O, iko kela gedam buphang. Aske ang kela gedam hamjago ta. Phunukgani tei ei buar jotono se rawi akoi se. Bo bai khe rabai se o duita buphang tongo mako. Duita tinta obo o bwthai thaio kwlaio hwnkhe bwchwlwi hwnkhe abo erwi tongkha kwbangma khai. Hwnkhe phaima ri swlaijak o pura din tini omo kheno kati sini ang iko rignai kanjak. Ani logi ni khe to thango Gulagati, wngkha ani wngkha kakani bwsajwk, Junung tai wngkha Sarano to nog sinina. Hwnkhe bo to vlog rok khaio, hwnkhe bo masa khe thanglaio. Ani buphang hwnkhe kwrwi, aboni bagwi bo talang thangkha, Gulagati kisa kam bo nango hwnwi hwnkhe. Sari khe cake ranai, sari khe se borok rok phaibainai. Ani bwsa khe thwngwi tongo oro, bini mama song tongo, ani bachwi kwlaiwi ta, bini bwsarok phaijak oro. Lenglai kha. Ta kha chwng kok sai tonglai tiko bo dol. Obo sinagi ni nok kwcham. I o nok tabuk bo swbaijak ya kho. Obo khe nana agi tonglangmani o nok. Orono swbai akui gotang kha iko obo khe amani doina. Doina kaijak buar se barai tongbai kha. I sini jamra, jamra buphang iko obo khe wngkha tejpata, sab sab tejpata nang sadi. Wngkha tejpata hwnkhe iko ama song kuai bagan oro tongo. Hwnkhe o kuai bagan oi obo khe jetha songni, i obo khe jetha songno bongni nok wngkha tang tongo, oi engo tabuk kwtal obo khe agi jetha songno. Hwnkhe iko omo khe to, obo khe to siri thangma lama nongno ulo. Yak rwai khe ani logini bo kwrwi thangkha hwnkhe, ani bahanajwk bo wngkha tei ani uaijwk bo thangkha. Haikhe bebak suda bwsakhe thwng tong nokla, bini mama song chikon chikon no mama kwlaio ta, mama thangkhe bini dara song kwlaio hwnkhe abo khaijak. Haikhe no sugwi tongo. Ani bwkhani phaikhe sajuk paina kho hwnkhe bo phaikhe phaikhe leruk bini bo decoration tongo. Hwnkhe bini decoration hwnkhe khumulwng khe wngkha bo ah jaga se sajagwi tongo, wngkha bo phaikhe hwnkhe se sajak paina kho, hwnkhe ang ready khe tonani borok phai swkang no khe ready khe tampai tongo hai khe hai hwnwi uansukgwi bel hwnkhe aswk phaijak balloon se obo kwrwi kho khaksa. Ang ta khe suna. Obo se sai tongo balloon suna se. Mane obo pam rwmani ta obo pressure rwna nango. Aswk phaijak kotor nahoro se. Baksa hwnkhe pura wngkha rok se. Abo kaisa kaisa khe nokbo sugwi nai manliya pura wngkha jak se. Nare kwchak obo to kwchak phaiya. Hairok. Balloon khe se wngkha glak. Paithak tongkha, yaphla dammani kaisa. Bo, bwswk 150 da, bwswk tongkha. Lai nai le lai. Bai, khaijama lai, kama. Maria. Maria na? Ha? Off khai bele, off, off. Obo ta bo light iko. Hwnkhe tak tuya amtwi rok. Kainwi no. Thani, thani. Ha? Togo. Wah. Kiting kesa bo. Iko. Happy birthday to you. Cheers. Hamle abo ulka siri ri sengo. Hai, baba na ha, baba na tamo kisa. Khani, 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 khani. Khani, khani, photo, photo, khani. Akhar babu. Wa bo se chwngma chwngba. Ta photo jaga kha family. I ko bwsa bwsa rok bubai de. Photo bo bang bai. Sa photo budi phu, ni phung bai. Aw, aw, aw. Tola thang siri.